Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Qiyamuhu ta'ala binafsihi, artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin, artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adanya. Alhamdulillah, hari ini kita kembali bisa hadir di majelis ta'lim kita untuk melaksanakan kewajiban kita menuntut ilmu agama. Salah satu daripada ilmu agama yang wajib kita tuntut, bahkan yang utama, yaitu mempelajari ilmu tauhid, mempelajari ilmu iman. Hari ini kita sampai kepada sifat Allah Ta'ala yang nomor 5 yang wajib kita pelajari, yaitu qiyamuhu ta'ala binafsihi. Atau bisa juga diringkas saja qiyamuhu binafsihi. Artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya, maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Arti atau yang dimaksud dengan berdiri sendiri, berdiri dengan sendirinya. Kalau bahasa kita, Allah itu kada memerlukan apa-apa. Allah kada memerlukan pertolongan, Allah kada memerlukan bantuan, Allah kada menghajatakan apapun. Itu arti berdiri sendiri. Atau dengan bahasa lain lagi, Allah Maha Kaya. Nah, sama aja. Jadi lalawanannya, sabujurannya atau arti kalau di sini kan mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Tetapi kalau bahasa lain lagi, lalawanan daripada Maha Kaya itu fakir atau berhajat. Jadi nang kaya kita, kita ini secara zahir ini kan banyak benar nang kita hajatakan. Kita perlu makan, kita perlu minum, kita perlu udara, dan lain-lain, saling banyak kan. Bahkan hakikatnya kita ini perlu pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah Ta'ala ini maha kaya, maha sempurna, kada ada kekurangan apa-apa. Dan itu sudah kita pelajari nang tadahulu. Allah Ta'ala mukhalafatuhu lil hawadis, Allah bersalahan dengan segala nang baharu. Kita disuruh bertasbih kepada Allah. Subhanallah, Allah Ta'ala sempurna, Allah Ta'ala kada ada beisian kekurangan. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Allah kada perlu apa-apa daripada sekalian alam, daripada apapun. Allah menciptakan langit bukan karenanya perlu lawan langit dengan segala isinya. Allah menciptakan bumi bukan karena Allah perlu dengan bumi dan segala isinya. Kaitulah juga Allah bahkan kena di akhirat Allah menciptakan surga, neraka dan lain-lain. Allah kada memerlukan. Allah Maha Kaya, Allah Maha Sempurna, Allah berdiri sendiri. Artinya adakah, kadadakah, kada mengurang, kada menambah lawan Allah, adakah, kadadakah nang lain dah.
Seandainya bumi kadada, ya kada apa juga. Seandainya langit kadada, kada apa juga. Seandainya dunia kadada, akhirat kadada, ya Allah Ta'ala dengan kesampurnaannya menambah kada, adanya kada menambah lawan Allah, tiadanya kada mengurang lawan Allah. Nah kayak itu dahulu. Dan sekarang kita lebih lagi kepada diri kita. Pulang nih, artinya diri kita ini sama sekali kada diperlukan oleh Allah. Allah terkaya daripada diri kita. Allah terkaya daripada ibadat kita. Ibadat kita kada menguntungkan lawan Allah. Maksiat kita kada merugiakan lawan Allah. Allah kada perlu apa-apa. Adanya kita lawan kadadanya kita sama aja bagi Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu makalahan tuh kita pahami. Dan supaya jelas tadi arti Allah berdiri sendiri. Dengan bahasa lain Allah Maha Kaya. Dengan bahasa lain Allah kada perlu apa-apa. Dan supaya yakin dahulu di dalam hati kita kayak itu. Kemudian sesudah kita meyakini kayak itu, pulang perlu kita tambah lagi. Nang kaya itu tah sifatnya tah, nang maha kaya tadi tah, nang berdiri sendiri itu cuma Allah Subhanahu wa taala. Pulang toh kalau misal selain Allah siapa lagi nang berdiri sendiri, nang qiyamuhu binafsih, jawabannya kadada. Nah, nang maha kaya itu cuma Allah taala sendirian. Nang kada perlu siapa-siapa itu cuma Allah sendirian. Nang lain daripada Allah, langit kah, bumi kah, jin, malaikat, manusia, binatang dan lain-lain berataan itu kebalikannya. Nah, apa kebalikannya tadi? Kalau bahasa ringkasnya aja fakir. Nah, arti fakir berhajat. Antar utama nang ianya hakikatnya berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu nang di dalam Al-Quran disebut Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Wallahul ghaniyyu, Allah yang kaya, wa antumul fuqara, sedangkan kalian seluruhnya adalah fakir. Jadi bahasa lainnya pulang Allah kada perlu lawan kita nang perlu lawan Allah. Nah kayak itu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah wallahu huwal ghaniyul hamid. Wahai sekalian manusia, antumul fuqara'u ilallah, kalian semuanya fakir kepada Allah. Fakir memerlukan berhajat. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah dia maha kaya, maha terpuji. Allah ada perlu lawan kita, inya sudah sempurna. Nah lalu amaliyahnya, jadi itu sebutin keyakinan tadi itulah keyakinan bahwa Allah Maha Kaya, lain daripada Allah fakir, berhajat kepada Allah. Nah lalu amaliyahnya, dalilnya adalah innallaha laghaniyun 'anil 'alamin, artinya bahwasanya Allah taala yang kaya daripada sekalian alam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa taala adanya. Nah lalu ini nang penting nih amaliyahnya pulang negasan kita. Nah apa nang penting bila bagi orang nang sudah tahu bahwa Allah bersifat qiyamuhu binafsih. Nang pertama tadi itulah supaya kita menyadari bahwa sifat kita sabujurannya atau aslinya adalah fakir. Jadi supaya kita menyadari bujur-bujur aku ini nang aslinya, nang sabujurannya fakir. Dan itu asli, itu nang ngaran asli itu kada pernah berubah-ubah. Salawasan, selama-lamanya. Itu nang aslinya. Jadi amun misal kelihatan kita kada fakir tuh berarti kada asli. Bila nang kada asli ngarannya apa? Palsu. Dan supaya kita tahu, jangan sampai karena kita ini tertipu, jangan sampai tertipu mengira aku kaya, mengira aku sugih, dan kada tahu hakikat diri itu, padahal kekayaan, kasugihan tadi itu milik Allah. Supaya kita tetap ingat bahwa diri kita itu fakir. Ini penting benar nah.
Karena bila ini kita sudah, kadi ingat lagi diri kita fakir. Itu kalau di dalam Al-Quran itu misal disebutkan Allah, innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Ujar Allah Ta'ala, sungguh manusia itu melewati batas ketika dia melihat dirinya sudah kaya. Itu kisah itu kan di surah apa itu nah? Surah Al-Alaq lah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu ayat turun di awal-awal turun agama Islam dah. Nah, bahkan kalau di dalam tafsir itu disebutkan itu ayat itu turun secara khusus karena walaupun secara umum kepada seluruh manusia, tetapi secara khusus itu asbabun nuzulnya itu turun gasan Abu Jahal. Jadi itu Allah mengisahkan sifat Abu Jahal. Innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna, itu kisah Abu Jahal. Abu Jahal itu melewati batas karena ia merasa dirinya kaya. Karena Abu Jahal itu merasa akan kelebihan-kelebihan kada tahu hakikat diri. Dia merasa pintar, sugih, apalagi macam-macam, mulia. Kemudian awaknya aja tuh kenal pada orang lain, gagah, kuat. Ada Darun Nadwah kisahnya telah di Mekah tuh ada Darun Nadwah. Darun Nadwah itu rumah tempat rapat tokoh-tokoh. Bila ada masalah di Makkah itu rapat di Darun Nadwah, itu jakanya kita ini model kayak DPR. Nah disitulah tokoh-tokoh berkumpulan, wakil-wakil rakyat berkumpulan membicarakan tentang permasalahan di masyarakat. Itu nang berhak untuk menjadi anggota rapat di Darun Nadwah itu rata-rata itu sudah umur 40 tahun ke atas. Jadi 40 50, 60, disitulah orang-orang nang tua-tua, nang sudah bijaksana hanyar masuk. Kecuali nang rekor itu nang belum sampai 40 bahkan mungkin 20 sekian hanyar sudah ditarik untuk masuk ke Darun Nadwah itu karena kecerdasannya, karena kebijaksanaannya. Itu nang bangaran Amr ibnu Hisham. Jadi Amr ibnu Hisham ini orang yang pintar, cerdas, sampai bergelar Abul Hakam. Jadi artinya orang yang sangat bijaksana. Nah, Abul Hakam itu orang bijaksana. Itu iya Abu Jahal tadi. Nah, jadi Abu Jahal itu kadang bungol, kadang jadi gelarnya bungol itu bedudi kayaknya tuh panggilan orang dah. Nah, artinya pintar tapi luput berpikir dah, malah memusuhi Nabi kita. Jadi kepintarannya salah menggunakan lalu digelari Abu Jahal. Nah, jadi itu orangnya pintar, mulia, pulang daripada keturunan mulia. Dan kemudian apalagi sugih orangnya. Nah, tetapi malah kehabisannya memusuhi lawan Rasulullah. Nah, lalu tadi ayat turun, innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Jadi berarti kada ingat hakikat diri kita nih, rasa sugih, rasa mulia, rasa cukup, kada perlu lawan siapa-siapa, rasa harat, rasa tinggi, macam-macam. Itu lain sifat manusia tuh. Amunnya kita tuh memiliki sifat itu berarti tinggal kena kejahatan aja yang akan kita dapatkan. Jadi supaya ingat ini, jadi ini penting benar, ini adalah penting benar nah. Supaya kita tahu diri. Nah ini bahasanya adalah bahasa sederhananya tahu diri. Kita ini hamba, kita lain Tuhan. Tuhan Allah, kemuliaan, kesempurnaan itu milik Allah. Kebalikannya napa aja segala kekurangan itu milik kita. Jadi kaya milik Allah, fakir milik kita. Kita ini kan kada ada isian apa-apa ya, kalau lah karena mulai keluar dalam parut kita kada membawa apa-apa. Karena keluar daripada bumi masuk ke dalam kubur kada membawa apa-apa pulang. Berarti nang ada wae ini nampak. Nang ada wae ini sabujurannya milik Allah. Supaya kita menyadari itu dulu dah. Kalau ini merasa ni ampunku, ni rumahku, ni tanahku, ni duitku, ni amasku dan lain-lain, ni lakiku. Masuk aja tak? Barataan milik Allah. Buktinya kata kawa kita bawa ke dalam kubur.
Bahkan Allah kena nang ngatur. Misal kita beasian harta sekian banyak, imbah kita mati apa kabar na duit nang tadi kita bawa ke kubur lah kada. Itu bukti milik Allah. Harta kita tuh bukti milik Allah. Itu karena Allah nang ngatur. Ini gasan si anu sekian persen, gasan si anu sekian persen. Itu aturan Allah nang membaginya. Berarti bukan aturan kita. Ya kalau lah gasan laki misalnya saperapat, gasan kuitan sapar anam. Sisanya gasan anak dibagi ulang, anak lalakian sekian, anak bibinian sekian. Itu aturan-aturan siapa itu nang maatur kayak itu? Amunnya aturan, amunnya ampun kita, aturan kita lah nang berlaku. Ini ampun Allah, aturan Allah lah. Dan kita pang berapa gasan kita? Kadada walatan sanasi baka minad dunya. Jangan lupa bagian kamu dari dunia nang diberi Allah, nang dibulihakan Allah. Cuma kain kafan bener aja, nang boleh dibawa ke dalam kubur. Supaya kayaknya kita menyadari kayak itu kah. Kayak itu juga kita dapat pangkat, dapat jabatan dan sebagainya. Pahadangan bener ya. Pahadangan satu mat. Bahkan kadang-kadang di dunia aja sudah diambil orang. Ada yang 5 tahun aja diambil orang. Ada yang 2 kali 5 tahun, 10 tahun diambil orang. Kata kawa seumuran. Bahkan kayaknya banyak kita mati diganti orang. Jadi napa aja adalah menyikit sampai kubur, kada boleh lagi diganti. Ini gasan tatap ini walau di dalam kubur, tatap jadi bupati, tatap jadi presiden, kada kawa. Belum mati sudah diganti orang. Itu menunjukkan jabatan bukan milik kita. Tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi ini kesadaran ini penting dahulu supaya kita tahu diri. Bilanya ada rasa-rasa itu tadi. Jadi yang pertama tadi fakir. Itu cuma karena dengan segala kalaziman ngaran fakir kada ada baisian apa-apa, maka hina milik kita, lemah milik kita, rendah milik kita. Kayak itu tahu kumpulan saja sudah, supaya itulah sifat kita. Jangan katuju kebalikannya, jangan hendak mulia, jangan hendak tinggi, jangan hendak harat. Itu lain sifat manusia, itu sifat Allah. Ini bilanya orang dunia, nila orang dunia, nang kada ada menuntut ilmu agama, itu kebalikannya nang ada di hati itu hendak betitinggian, hendak baharatan, hendak basusugihan. Kakaknya itu sifat orang tuh barabut-rabut di sini karena perbedaan lawan orang nang berilmu agama, orang nang tahu kebenaran. Sekalinya kita kebalikannya bahkan kayak apa supaya kita rendah. Bilanya ada rasa tinggi lah kasih buangi. Sayyidina Umar Ibnul Khattab itu ketika jadi khalifah itu pernah manyahan banyo bewadah ya apakah wadah banyo atau baliklah di sahan atau imbir di andak di bahu lalu berjalan lalu ada wahai Amirul Mukminin kenapa pian bawa banyo sini ulun membawakan kada jasiden. Aku tadi jasiden ketika raja-raja nih datangan orang-orang nang dari mana tunduk menyerah sudah masuk Islam. Lalu ada timbul di hatiku rasa hebat dan aku hendak membuangi itu. Maka aku bawa banyu ini kusahan sampai karena ke rumah seorang fakir miskin, seorang dibinian janda nang sudah tua, lalu dituang sidin kawadah banyu sidin hanyar bulik. Apa itu tadi? Itu maksudnya itu pelajaran kasihan kita bilanya ada rasa harap lah kasih buangi, jangan dirasakan. Supaya kita asa syaratnya sebut yang tadi kita sudah tahu. Jadi ini penting nih kita sudah tahu hakikat diri kita. Aku kada mulia. Bilanya ada karena orang memuliakan ini lain. Kada asli. Bukan sifat kemuliaan. Walaupun kita biar aja orang memuliakan, orang menghormati. Cuma supaya jangan lupa diri. Tetap tahu diri. Aku kada mulia. Nang mulia Allah. Sifat kita tadi sabuting ingatakan. Fakir. Itu aslinya. Jadi di sini tadi kita kembali kepada amalannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini dulu yang penting tadi menyadari kita ini fakir. Dengan segala kalaziman fakir artinya apa-apa tambahannya paketnya sapakitan aja bila sudah fakir berarti hina. Bilanya fakir itu lemah, bila fakir itu rendah, bilanya fakir itu kecil. Jadi karena bila kita sudah kayak itu kita kada sarik lagi amnya ada orang mahina akan, orang kada memulia akan, orang kada menghormati lawan kita. Nabi kita lah kalau datang ke satu tempat, ke satu majelis, anggap misal diundang orang.
Lasarwan. Nah, lalu karena orang datangan aja, Nabi datang juga. Nabi kita itu duduk di mana nah? Nabi bila datang duduk di mana? Nabi itu yajlisu haitsu yantahi ilaihal majlis. Nabi kita duduk di mana akhir daripada majelis. Artinya, amunnya pian datang, lalu di mana? Jaka kayak di masjid saja tah, jaka kayak di masjid tah. Orang nang tadahulu datang sap pertama, datang nang kedua sap kedua, hibak sap pertama kayak itu lalu mulai sap kedua, hibak sap kedua, di sap ketiga, kayak itu seterusnya. Nabi datang bukan aku karena aku, Nabi aku harus sap pertama kada. Nabi datang di mana sap nang kosong. Ketika 3 sap hibak mulai sap nang keempat duduklah Nabi di situ. Kan bandingannya kita. Kada mau Nabi meminta menyisihi orang, aku kamu ikam ke belakang, kada mau. Bahkan Nabi melarang. La yuqimur rajulu ar-rajula min majlisihi thumma yajlisu fi. Jangan sampai ujar Nabi seseorang menyuruh orang lain berdiri supaya ia duduk di situ. Nah, dilarang Nabi kalau aku di muka sini ikan belakang misalnya, lalu disuruh orang berjauh, itu ada rasa mulia daripada orang lain. Bahkan di dalam riwayat lain Nabi kita pernah duduk di tanah lalu makan bersama-sama dengan para budak. Lalu ditagur orang, kenapa pian maka kayak itu wahai Rasulullah? Napa jawaban Nabi? Ana abdun akulu kal abdi wa kama ana abdun akulu kama yakulul abdu wa ajlisu kama yajlisul abdu. Aku ini adalah hamba, aku ini adalah budak, maka aku duduk sebagaimana, maka aku makan sebagai makannya hamba, dan aku duduk sebagaimana duduknya hamba. Jadi Nabi duduknya kamaliati kayak apa bubuhan budak-budak tadi, makanan sekalinya menduduki sebelah betis, sebelahnya diangkat lalu makan. Nabi umpat juga duduk kayak itu, bersamaan satalam lawan budak beberapa orang budak. Kayak itu Nabi kita malajari lawan kita, malajari lawan umat sidin bahwa kita supaya tahu diri kita ini hamba bukan Tuhan. Nangaran hamba biasa aja kayak kelakuan hamba nang lain. Bahkan karena dari sinilah salah satu nang diajarkan di dalam agama kita, salah satu nang dikatujui oleh Rasulullah adalah yuhibbul fuqara wal masakin. Amun orang tuh merasa dirinya fakir, merasa dirinya miskin, tadi sudah dah, maka kada merasa berat lagi, kada merasa ngalih duduk bersama-sama orang fakir, orang miskin, biasa aja bakawan orang susah, bahkan lebih katuju bakawan orang susah. Itu arti yuhibbul fuqara wal masakin wa yujalisuhum. Katuju bakawan orang fakir, katuju bakawan orang miskin, katuju duduk bapak pandiran lawan mereka. Merasa biasa-biasa aja. Kadang kada hakun duduk bila inya kada salevel, kada sakelas. Kada kayak itu tuh. Itu lain pelajaran daripada agama kita. Coba lihat aja kisah wali-wali Allah Ta'ala. Contohnya aja di dalam manakib Syekh Saman Al-Madani itu ada tuh kayak menyuruh supaya kita selalu berkawan dengan fakir miskin, ujar sidin itu wa mulazamatuhum, dan hendaklah malazimi. Itu diantara wasiat Syekh Saman Al-Madani itu. Kayak itulah tadi orang-orang fakir, orang-orang yang merasakan kefakiran di dalam hatinya. Katuju bakawan, katuju bagaul lawan orang fakir miskin. Tetapi karena nang ianya membantu juga pulang dok, ada nang sakadar bakawan bener aja lalu umpat makan sudah inya susah umpat makan pulang. Jadi supaya kayaknya membantu daripada kekayaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi amun kita nih diberi Allah kelebihan harta, pertama jangan merasa sugih. Aku tetap aja fakir, ini harta Allah Ta'ala, supaya kayaknya aku bisa samaan lawan fakir miskin nang lain. Nah kayak itu tuh kelakuan. Jadi Nabi kita tuh kayak itu bilanya ada orang atari makanan lawan Nabi, kadang nang Nabi merasa beloluan ini hartaku, ini makananku. Kada nang dipikirakan Nabi nang pertama-tama napa? Fakir miskin. Karena ya itu tadi ngatakan tuh perasaan ini aku nih fakir miskin. Lalu ada rajaki, berarti ini dari Allah. Gasan siapa? Gasan bersamaan lawan fakir miskin nang lain. Jadi itu orang penuh perhatian lawan fakir miskin tuh kayak itu orang nang bujur. Belain lawan orang nang sugih itu lalu sombong.
Kayak itu kada data pikir nang itu belanya ada, paling-paling mahina aja lawan fakir miskin. Aku memang pintar, aku rajin mencari, aku cerdas, aku ahli mencari peluang macam-macam lagi, aku bisa berulah-ulah macam-macam. Mana ada orang fakir miskin tiwas ikan bungol, tiwas kakak itu tak nyata. Kada-kada kayak itu nang bujur. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu itu pernah berkisah lah. Ujar Sidin, pada satu hari nih aku kelaparan dan kakawanan pun bubuhan ahlu sufah nang di asrama di belakang rumah Nabi nih. Kelaparan bertaan. Lalu ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu lalu. Jadi lalu ku datangnya, ku kia, wahai Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ulun hendak bertakun. Jadi paksa bemandak Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lalu bener aja cuma di kia tadi ulun hendak bertakun masalah. Ada apa aja Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Ada masalah. Nah, lalu napakah masalah hukum napakah ditakunakan gitu tah. Ujar Sayyidina Abu Hurairah kayak sabujurannya. Aku kan hendak bertakun masalah. Sabujuran jadi betakon tapi sabujurannya kada hendak betakon supaya Sidin tahu bener aja nih bahwa aku lagi lapar. Jadi pura-pura aja betakon nih, cuma mudahan tahu, mudahan paham nih aku nih lagi kelaparan. Lalu napakah nang ditakonakan gitu tah? Cuma sayang Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih kada paham. Jadi bujur harus saja Sidin banyak betakon dijawab Sidinnya kayak itu tah, dijawab Sidinnya kayak itu hukumnya tadi. Maaf lah aja Sidin, apa ada aur sudah taruh saya. Aja sudah begaru kapal aja nih saya kan ada paham artinya kawan sudah. Imbah itu lalu pulang Sayyidina Umar dikiau pulang oleh Sayyidina Abu Hurairah, oleh Sayyidina Umar sini pang setumat ada nang ditakunakan masalah sekalinya malah Sayyidina Umar kada hakon bemandak maaf ya Sayyidina Umar aku aur bener nak kena aja dulu bah makinnya nih kada sawat betakun sama salah sudah kan berdua sudah nih. Pada sama aja bang, maksud tadi kadang hendak bertakon bang, mudah-mudahan paham nih kami lapar lalu ada apa kanang diberi makanan. Imbah itu lalu Rasulullah. Jadi lalu dikiawai pulang wahai Rasulullah, ulun ada hendak ditakunakan, maka tersenyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat majar Rasulullah dan Nabi kita kada menjawab tadi. Ujar Nabi, bapadah amun ikam lapar. Kayak itu tuh Rasulullah tuh paham itu pemimpin nang hebat tuh kayak itu. Nah ini pulang nih satu pelajaran ngesan calon-calon pemimpin. Pemimpin itu harus peka. Nah itu istilahnya tuh kada usah rakyat bawahan itu bapadah melapor dengan melihat keadaan aja sudah tahu ini perlu ini perlu ini. Jangan sampai karena nang jaka kayak jadi bupati, jadi gubernur sampai 5 kali bola proposal ya tuh kada dikabulakan aja lagi. Amun nyenang peka itu melihat aja sudah keadaan tuh paham oh ini perlu ini perlu ini. Anggap misal berjalan-jalan kayak tah lalu melihat rumah orang parak rubuh itu kada perlu beulah proposal nang fakir miskin. Nah, langsung aja tukarakan papan, tukarakan napa ya kalau lah atau melihat hatapnya sudah no itu misal bener aja tah. Ujar Nabi kamu lapar kalau langsung aja ujar Nabi alhamdulillah aku memang mencari kawan gasan makan aku ada di atari orang makanan banyak sapanci genal nah kayak itu ujar Sayyidina Abu Hurairah nih di dalam hati mudahan langsung dibawa Rasulullah makan jangan kayak biasa kayak itu. Jadi kayak apa gerang nang kayak biasa ta. Nang kayak biasa itu Nabi kada mau langsung menyuruh makan hingga menyuruh bekiawan kakawanan dahulu. Maka pulang bilanya sudah bekiawan kakawanan ujar Sayyidina Abu Hurairah aku ini mesti pandudian karena disuruh Rasulullah tukang kawatakan gesan orang dahulu. Nya kayak tupang tugas inilah Sayyidina Abu Hurairah ini jakawayah inilah jakawayah ini nih pangkatnya cuma kada ada pangkat nama bang ketua RT jakawayah ini nih jadi pokoknya di antara kakawanan ini ketuanya lah ketua asrama kah ketua kamar modelnya ta walhasil napa apa tuh melewati ini dahulu nang dipanggil Nabi nang disuruh babagi-bagi karena mesti Sayyidina Abu Hurairah jaka anu nang paling senior lah sudah di antara kakawanan nang ada ta
Sakalinya jadi Abu Hurairah, aku sudah lapar, mudah-mudahan langsung makan. Sakalinya napa ujar Nabi, kiawi kakawanan. Nah, cucok benar iya, berarti kayak biasa pulangnya. Anta paksa bekiau, ayo kakawanan kita ke rumah Rasulullah. Oh, gembira ayo berataan kakawanan nang barabahan tadeta, nang kalaparan tadi langsung sigar belaluan berjalan berataan ke rumah Rasulullah. Ujar itulah disebutkan ahlu sufah itu minimal ataunya kurangnya bisa bertambah bisa berkurang tergantung keadaan dah. Dan ada wayahnya takana banyak, takana rame kayak majelis taklim juga, ada wayahnya pindah takana berkurang kayak itu tah. Cuma minimal ahlu sufah itu 80. Itu yang paling sedikit sudah sekitar 80 orang itu paling sedikit tak. Cuma ada wayahnya kayaknya kebanyakannya itu sampai 400. Jadi berkisar antara itulah ahlu sufah tuh antara 80 itu jaka kayak asrama pondok santri itu santrinya Rasulullah nang tatap itu berkisar antara 80 sampai 400 orang. Nah kada tahun nang hari itu jadi kita ambil nang sedikit aja lah. Berarti sekitar 80 orang lah hari itu datang ke rumah Rasulullah. Maka rumah Rasulullah halus benar. Nah, jadi kayak apa caranya? Iya tadi nang disuruh Sayyidina Abu Hurairah bakawat tadata sacipir lalu disuruh masuk beberapa orang, anggaplah misal 10 orang nang muat gitu. Ayo masuk 10 orang. Nah, lalu makanan nang 10 orang ini sampai kanyang imbanya sudah itu turunan masuk pulang kautakan pulang, suruh pulang masuk sampai habis berataan. Sayyidina Abu Hurairah aku sudah kelaparan cuma kada wani makan negesan kawan aja kayak itu bang tugas pemimpin. Dan Rasulullah mengautakan sabujana tuh ini menyurung bener aja nah. Dan sampai habis ujar Sayyidina Abu Hurairah nah. Imbahnya sudah habis napa? Hanyar aku disuruh dikautakan oleh Rasulullah, hanyar aku disuruh makan. Dan sampai kanyang. Imbah sudah kanyang hanyar nang terakhir penutup Rasulullah nang makan. Dan kayak itu tuh pelajaran dadatah kayak ini pelajaran Rasulullah. Dan ini supaya jadi perhatian aja juga gesan kita dadatah. Kayak itu orang nang merasa fakir dadatah. Orang fakir penuh perhatian kepada orang fakir nang lain. Nah, kadang jangan sampai kita ini kanyang parut kada ingat lawan orang-orang nang kalaparan. Itu bukan daripada akhlak kita, bukan daripada akhlaknya Rasulullah dan sahabat-sahabat. Kita fakir. Nah ini tadilah satu pelajaran penting tadi telah. Lalu kita disuruh memperhatikan orang-orang fakir nang lain. Alhamdulillah lah di pesantren kita nah sudah mulai kawak kita ya walaupun betundaan walaupun bertahap kita mulai menolong membantu orang-orang fakir miskin nang memang berprestasi tapi nya kata kawa barataan lagi tah. Nah, jadi ada anak yatim, ada kurang mampu. Nah, itu sampai saat ini kita gratisakan. Secara zahirnya aja Bang digratisakan dah. Tetapi karena yayasan sendiri itu belum mampu juga lagi untuk menggratisakan bujur karena kita perlu biaya. Jadi ada istilah subsidi. Nah, mungkin istilahnya entah. Nah, jadi bayar tetap lawan yayasan cuma kita nang mencariakan. Jadi ini sekaligus saja ulun memberitahu bagi nang belum tahu walaupun sebagian sudah adalah karena sudah lawas juga ulun umumkan mudah. Nah, cuma pada dasarnya yayasan karena mungkin perlu disiapakan di situ celingan kenapakah ada. Itu nang khusus gasan anak yatim kemudian kurang mampu bahkan mulai tahun ini para habaib anak-anak Habib, anak-anak bubuhan syarifah itu kita gratisakan juga. Tetapi tadi bukan berarti gratis bujur. Kita nang masing-masing bak kumpulan menyumbang karena lalu bayar per bulannya kayak yayasan gitu. Jadi ada nang maatur kayak itu. Jadi silahkan maksud ulun siapa hendak umpat. Dan mau umpat akan bapak dah aja aku hendak barang aja tak berapakah kita menyumbang karena dikumpulkan itu. Jadi kan nang bemalam itu 3 kali sehari makan ditambah tatapasannya dan lain-lain itu 700.000 sebulan per orang. Adapun nang kada bemalam sampai kamarian aja itu 450 per orang. Itu belum lagi belanjanya nang lain-lain. Dokannya perlu sabun, perlu odol, bahkan saban harinya perlu belanja. Nah, jadi berapa itu? Jadi keperluannya nang di asramanya, ibu asramanya atau
atau bapak asramanya nang maatur eta. Cuma kayaknya kita nang menyumbang sama mampu-mampu kita kayaknya. Cuma ini salah satu bagian daripada kita menolongi orang-orang nang kada mampu tadi tah. Jadi amun kita hubungakan lawan pelajaran kita tadi, sabujurannya kita nih fakir juga. Dan cuma Allah Ta'ala ada menitip harta lawan kita supaya kita pakai. Dan gasan keperluan kita, gasan keperluan orang-orang fakir nang lain, nang memerluakan gasan hamba-hamba Allah. Nah, lalu ini kayaknya dihargai oleh Allah sebagai ibadah nang luar biasa. Nah, jadi karena silahkan siapa-siapa yang hendak menolongi, memberi subsidi bantuan semampu-mampunya kepada anak yatim, kepada fakir miskin, dan termasuk pegawai-pegawai kita. Ulun gratisakan juga karena kalau biasanya sekolahan-sekolahan swasta nang membayar itu malah guru-gurunya, pegawainya kada sanggup menyekolahkan anak karena honornya kada banyak. Jadi inya jadi maajar tapi anaknya seorang kada kawa sekolah, apalagi sakadar tukang tatapas seorang di situ jadi satpam, jadi macam-macam tukang pemasak. Dan itu anaknya kada kawa sekolah di situ kalarangan jadinya aja menjadi pegawai di tempat kita kada. Setiap pegawai-pegawai itu anaknya kita gratisakan. Nah, tetapi dalam artian karena kita cariakan duitnya gasan membayariakan gitu. Jadi amunnya gratis kan yayasan kada tahan juga menanggung karenanya banyak biayanya, SPP-nya, makannya dan lain-lain. Nah, jadi silahkan jadilah kena namanya hendak membantu. Di antaranya tadi supaya kita ini merasakan nang diberi Allah lawan kita ini nikmat daripada Allah. Bukan kita nang sugih kita tetap aja. Nah, lalu hasilnya kena syukur. Nah, hasilnya kita katuju berbagi-bagi lawan nang lain. Orang sugih kayak itu aja tuh lah, arti sugih itu banyak berharta. Kemudian apalagi ditambah bisian pangkat pulang. Lalu kada ingat lagi lawan dirinya tadi bahwa seorang fakir. Dan bahwa seorang bahajat lawan Allah. Maka ngarannya kasugihannya itu adalah istidraj. Nah, jadi kita hati-hati. Hati-hati benarnya lah nang merasa beisian nikmat nan apa aja tuh, ada beisian harta, ada beisian kemuliaan, ada beisian apalagi beisian jabatan. Hati-hati benar dengan seluruh nikmat-nikmat ini, jangan sampai ini menjadi istidraj. Napa arti istidraj? Dilanjur oleh Allah. Dilanjur tuh artinya dijurungi, tetapi karena ujung-ujungnya disiksa, dibuatnya ke dalam neraka. Jadi semakin banyak nikmat, semakin semakin kada tersyukuri. Tambahi Allah pulang, makin banyak pulang kupurnya, lalu siksanya makin berat. Itu nang walain kafartum inna adzabil syadid. Jadi kita mesti takutan. Jadi bukan sombong orang nang dapat banyak nikmat itu, tetapi takutan ini nikmat dari Allah, ini dititipakan Allah lawan aku. Dan disuruh aku bersyukur, disuruh aku berbagi-bagi. Jangan sampai aku lupa diri. Jangan sampai berubah hakikat kita. Fakir kita nang asli itu kada pernah berubah seumuran. Nah kayak itu. Bahkan ketika sampai kita di dalam surga, sekalipun seandainya kita masuk surga nih, dan mudah-mudahan kita berataan masuk surga, itu tetap aja kada pernah berubah. Kada pernah berubah nangaran hamba, tetap aja fakir. Dan jadi supaya kita menyadari bahwa nang ada-adanya nikmat. Makanya ujar ulama kan nikmat itu ada dua macam. Pertama nikmatul ijad, ngarannya nang kedua nikmatul imdad. Nah, itu supaya kita mengingatkan diri kita fakir kepada Allah. Nikmatul ijad itu artinya nikmat diadakan, asalnya kadada lalu diadakan. Tetapi ketika sudah diadakan itu imdadnya pulang itu ditarusakan keberadaannya itu supaya tetap ingat. Contoh misalnya mata kita ulahan Allah. Kan asalnya kita kada ada beisian, jangankan mata seawakan nih kada ada. Lalu kita ambil sebahagian aja daripada awak kita. Mata kita nikmat Allah. Nang baulah mata siapa? Allah. Nang baulah penglihatannya pang siapa? Allah juga. Jadi berarti mata kita dan penglihatannya nikmat Allah. Kita seorang kada bisa baulah. Berarti untuk beisian mata dan penglihatannya kita fakir kepada Allah, kita bahajat lawan Allah. Kemudian yang kedua, nikmatul imdad. Sampai hari ini nih kita beisian mata. Sampai hari ini mata kita masih melihat siapa nang kawa mempertahankan.
Siapa nang tatap memberi? Allah. Jadi kita fakir kepada Allah di dalam mata kita dan penglihatannya. Artinya ya Allah, amunnya pian ambil mata ulun ampeh baisian mata, atau pian cabut penglihatan ulun ampeh ulun baisian penglihatan, dan kita kada kawa mempertahankan. Allah nang kawa memberi, berarti kita fakir di dalam melihat. Walau melihat tetap fakir kepada Allah. Walau mendengar kayak itu juga tak. Walau kita kawa berjalan tetap fakir di dalam berjalan kita kepada Allah. Kawa bepandir fakir di dalam bepandir kita kepada Allah. Artinya apa? Di dalam kawa bepandir namanya Allah mengambil besok banyaknya orang dahulu kawa bepandir, wah ini kada kawa lagi. Dahulu mendengar, wah ini kada mendengar lagi. Dahulu kawa berjalan, bahkan kawa buka, wah ini kada kawan apa-apa lagi. Dan bahkan ketika kita nih masih kawa berpikir, berakal, amunnya dicabut Allah Ta'ala, kada tahu apa-apa lagi. Kayak itulah bahkan kita fakir masih kawa bernapas, darah masih mengalir. Dan ini fakir aja kita kepada Allah. Dan supaya kita menyadari tadi bahwa nikmat yang diberi Allah Ta'ala ini jangan sampai menjadi istidraj. Tetapi supaya kita rasa akan fakir kita, lalu salah satunya timbul syukur kita kepada Allah. Orang nang fakir, ini pulangnya lah. Orang nang fakir, apabila inya beribadah nih asal bujur-bujur aja rasakan fakir kita kepada Allah tadi. Orang yang merasa akan bujur-bujur fakir kepada Allah, ketika inya beribadah itu mudah untuk ikhlas kepada Allah di dalam ibadahnya. Orang yang merasa akan bujur-bujur dirinya fakir kepada Allah, ketika beribadah mudah baginya untuk ikhlas di dalam ibadahnya kepada Allah. Jadi ini salah satu tujuannya kayak apa, membantu supaya kita beribadat ikhlas. Karena, nah ini alasannya nih, penjelasannya kenapa, maka kayak itu lalawanan daripada ikhlas itu riya. Orang nang riya itu orang nang menghendaki di dengan ibadahnya itu bukan Allah. Bila nyalain Allah nang dikehendaki, riya ngarannya. Seperti supaya dipuji orang, supaya dihormati orang, supaya ditinggikan orang, supaya jangan dihinakan orang. Nah, keinginan-keinginan itu, kehendak-kehendak itu, kehendak-kehendak orang riya tadi itu menunjukkan bahwa dirinya itu merasa tinggi, merasa mulia, dan itu bukan sifat-sifat orang fakir tadi. Dan kalau orang sudah fakir, inya kada kawaju kita nih bangalih-alih meninggiakan diri kita karena kada pernah tinggi nang tinggi Allah. Kita kada perlu mencari kemuliaan karena nang mulia Allah. Kita kada perlu berharap nang harap Allah, kan kayak itu. Jadi gasan apalagi kita mencari amun nang ngaran kita rendah, kita hina, kita beribadat tugasan menyembah Tuhan kita baparak lawan nang mulia. Nah itu kisah ikhlas tadi. Jadi sabujurannya kayak itu tuh, orang nang sombong kayak itu aja tuh, orang nang merasa tinggi itu kada pernah kawa ikhlas di dalam ibadahnya kepada Allah. Nah kayak itu pulang tuh kebalikannya pahamannya. Jadilah amunnya kita ambil kesimpulan di antara kesimpulan-kesimpulan kepelajaran kita nah. Amunnya orang adalah merasa akan fakir. Nah tadi, dan wajib kita disuruh merasakan kefakiran terus mengingat-ingatakan sebanyak-banyaknya. Ingatakan wa antumul fuqara tadi wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara, ingatakan diri kita ini nah. Maka dengan kefakiran, dengan merasa akan fakir itu, insya Allah segala kebaikan itu mudah kita dapat. Nah kayak itu kesimpulan ringkasnya aja tak. Jadi bilanya sudah merasa fakir kepada Allah, merasa diri kita rendah, itu napa aja kebaikan itu mudah. An ilmu mudah masuk. Karena taufik hidayah daripada Allah Ta'ala pun diberikan Allah, beribadat nyaman. An akhlak-akhlak nang baik itu mudah karena diberi Allah nangaran tawadu nyaman, nangaran sabar nyaman, apalagi nangaran ridho, nangaran qanaah, nangaran ikhlas tadi tak, nangaran syukur, nangaran sabar, seluruhnya itu nyaman asal sudah kita bujur fakir.
Makanya itu salah satu di dalam ayat Al-Quran itu diambil oleh ulama itu sebagai pahamannya. Ujar Allah, innamas sadaqatu lil fuqara. Walaupun dipotong sepanggal saja ayatnya dah. Cuma di situ ada tafsir isyarat ngarannya dah. Innamas sadaqat, sadaqat itu jamak. Hanya saja pemberian Allah. Nang baik-baik dah. Lil fuqara itu diberikan Allah kepada orang yang merasakan dirinya fakir. Nah, di situ pahamannya tadi artinya bilanya kita nih kawan memasang nana bahwa aku ini fakir, aku rendah, aku hina, dan aku kada perlu lagi mencari bemulia-mulia atau kada usah kemuliaan kita adalah parak aja sudah baparak lawan Tuhan nang maha mulia. Bahkan hakikatnya kemuliaan tetap milik Allah. Dan kita hina di hadapan Allah. Dan kita rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kita kecil di hadapan Allah nang maha besar. Kita hina di hadapan Allah nang mulia, kita rendah di hadapan Allah nang maha tinggi. Dan kita fakir di hadapan Allah nang maha kaya, kita lemah di hadapan Allah nang maha kuat. Kayak itu seterusnya dah. Cukup kayak itu aja sudah, itulah hakikat kehambaan. Maka segala macam kebaikan akan diberikan Allah kepada kita. Dalilnya tadi innamas shadaqatu lil fuqara. Nah lalu kebalikannya, nah ini pulang tah nyaman aja telah memaham telah kebalikannya bang ya. Iya tuh segala macam kejahatan bah bilanya sudah kita kada ingat lagi lawan diri kita. Innal insana layatgha, melewati batas. Bilanya sudah melewati batas nih nang baik, lalu kita menyobalah ampiham baik. Di sini hidayah, bilanya melewati hidayah sasat ngaranna. Patunjuk dilewati. Di sini kebaikan, limpat kita pada kebaikan, kejahatan. Di sini cahaya, limpat pada cahaya, kegelapan. Di sini petunjuk, lalu luput pada petunjuk, sasat. Kayak itulah seterusnya tuh. Innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Jadi disinilah rahasianya. Orang-orang yang dapat kebaikan, orang-orang yang kebalikannya, yang menjadi kejahatan. Walaupun inilah yang sedang kita bicarakan ini perasaan fakir. Itu andaknya di dalam hati. Andaknya di dalam hati. Bisa aja mengaluar di awak. Tetapi bisa aja juga kada kelihatan. Cuma amun di hati tetap itu yang penting. Lah. Jadi perasaan fakir itu andaknya di dalam hati. Bisa aja mengaluar di awak, nampak juga di awak. Tetapi kada mesti, bisa juga tetap tersembunyi di luarnya kada kelihatan. Nah kayak itu tulah. Nah, jadi kita ambil contoh nah kayak apa maksudnya pulang nih. Misal kayak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas Rasulullah itu kepala daripada hamba-hamba Allah nih, berarti paling sempurna ubudiyah itu di diri Rasulullah. Kadang-kadang Rasulullah itu nampak kefakiran sidin sampai mengaluar. Dan walaupun di dalam hati terus menerus sudah terdata. Cuma kadang-kadang nampak mengaluar, contohnya aja, napa? Misalnya Rasulullah itu pernah menandak batu di parut, lalu dibabat sidin. Nah, itu kan kelaparan artinya tuh Rasulullah tuh itu kisah ketika sahabat-sahabatnya dudukan. Lalu ada beberapa orang sahabat yang membuka baju meliatakan ada batu di parut sedang lalu diikat kayak itu artinya supaya parut jangan tapi panas karena kelaparan. Nah, itu kisah waktu perang Khandaq. Kena nang saikong maungkay jua pulang sabigi jua batu diikat saikong maungkay jua sabigi jua lalu tersenyum Rasulullah lalu membuka jua Rasulullah lawan baju sidin sakalinya napa di parut Rasulullah itu ada 2 biji batu. Artinya Rasulullah tak dahulu lagi laparnya daripada sahabat dan talawas sudah dan talapar daripada sahabat karena sabiji batu masih panas lagi parut Nabi. Dan karena memang sifat Rasulullah kayak itu bang tadi bila ada makanan tuh sahabat berdahulu kecuali ada lebihan daripada sahabat hanyar Nabi memakan jadi Nabi talawas. Artinya Nabi kadang berkalau kasah jadi itu meringankan juga sahabat. Oh artinya kita tadi kelaparan bawa ungkayan sekalinya Nabi banget pada kita. Nah itu ada masanya kayak itu tuh Nabi kita fakir itu dilihatkan. Atau contoh nang tadi makan Nabi kita duduk bersama orang-orang fakir. Tetapi kadang-kadang Nabi kita kelihatan
kayaknya sidin secara zahir. Pernah Nabi memakai baju nang bagus, ya kalau lah, atau Nabi bersedekah kada alang-alang lagi. Pernah Nabi kita bersedekah itu satu lembah kambing itu saling banyakan, kada kau dihitung lagi entah berapa ribu kambingnya langsung disedekahkan Nabi kepada seorang Badawi. Itu artinya pada secara zahir kayak itu tuh, cuma tadi kita sudah paham aja hakikatnya. Tetap merasa fakir, ini harta titipan Allah, ada orang nang datang lalu diberiakan oleh Nabi dan kada merasa sayang karena memang bukan milik seorang juga, itu sudah milik orang lain. Itu milik Allah dan siapa nang ampun rajaki itulah. Kayak itu tuh. Cuma yang penting tadi di dalam hati kita. Yang penting perasaan ini tetap menetap di dalam hati kita. Lalu dan inilah pulang terutama inilah gasan guru-guruan pulang lah untuk dididik, dibiasakan. Jadi kalau kita beisian murid, atau termasuk aja orang tua beisian anak, itu didiklah nang kakak ini tadi supaya merasa akan fakir, merasa akan rendah. Jangan ya kayak anak-anak orang sugih tapi nang kada beilmu. Jangan sampai pendidikannya tadi supaya harap, supaya sombong, supaya tinggi, kada kayak itu. Jadi bukan berarti kada boleh sugih, boleh aja amannya memang sudah rezeki banyak, cuma harus tahu diri tadi itu harus biasa akan rendah, biasa akan menghina akan diri kita. Khalifah Harun Rasyid bilang, baisian anak dua ikong. Al-Amin lawan Al-Ma'mun ngaranna. Masih halus-halus. Lalu disuruh belajar lawan seorang guru. Dan ini sidin alim juga. Harun Rasyid ini alim juga. Karena orang alim lalu tahulah tentang nilainya ilmu, tuh harga ilmu. Makanya lawan gurunya tadi bapasan jaka bahasa kita, pian didik anak ulun ini jangan aasaan, jangan merasa ngalih, jangan diistimewakan karena anak khalifah lalu dibedakan, didik bujur-bujur supaya dia menjadi orang baik. Kayak itu. Lalu dididiklah tadi tegas, bila salah disarike kayak itu tuh biasa aja, dan khalifahnya paham aja sudah ini gasan kebaikan anak. Bahkan lawan nang anak pun dipadahi juga, artinya ikam sebagai murid wajib tunduk, wajib merendah kepada paguruan. Jangan sampai karena merasa karena samantang anak khalifah lalu wani gurunya sendiri sekadar honorer benar aja, nema honor benar aja lalu wani, kada boleh. Maka adab nang kayak itu tadi nang dilajarkan, maka diantaranya kisahnya nih pada satu hari itu anak-anaknya ini berebut bila inya gurunya nih misalnya sudah hendak masuk ke majelis atau masuk ke masjid, itu bepacul sandal, itu nang anak berdua ini berebut hendak membawakan sandal paguruan. Kayak itu sampai habisannya pada satu hari ini berebut tadi bakalahian berdua, jangan saya kong aku butuh tarikan. Sampai nang guru seorang nang memisahnya, aja nang guru silakan sabalah seorang. Kayak itu tuh diberi nang adil. Jadi ini membawakan. Kayak itu guru tadi mendidik muridnya tadi, bukan berarti gurunya sombong, kada. Karena bahari kayak itu juga Rasulullah itu mendidik sahabat kan, misalnya nang membawakan sandal Nabi. Siapa? Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Itu bila inya Nabi berjalan masuk ke mana kayak itu sandal mesti dipasang di sini. Masuk ke sini tangan halus, pagalangan halus. Benar Abdullah ibnu Mas'ud itu sandal Nabi masuk ke sini, pagalangan kanan sebelah, kiri sebelah. Tetapi apa maksudnya? Itu pendidikan tadi tuh supaya kita merendahkan diri. Tetapi si guru sendiri atau Rasulullah sendiri kan ada merasa sombong, itu sebagai pendidikan benar aja. Jadi guru nang tawadu kayak itu sebenarnya bukan guru nang sombong. Guru itu adalah orang yang sudah tahu arti tawadu, sudah tahu arti rendah, tetapi karena hanya mendidik muridnya supaya biasa merendahkan diri juga pulang. Kayak itu. Nang sakit ini adalah orang nang belum tahu arti fakir, belum tahu arti tawadu, lalu sudah menjadi orang nang mulia, sudah jadi guru, sudah jadi orang sugih, sudah jadi bapangkat, lalu terbiasa dimuliakan orang. Nah itu diantaranya tanda-tandanya kena sekali sahapa orang kada ingat memuliakan sarik. Nah ini nang kada bujur tak. Jadi jaka bahasa kita tuh ayu dahulu mulai lagi jadi murid sudah dididik tawadu sampai jadi sifat. Seandainya ini jadi guru kada jadi masalah lagi, walau dihormati orang, nang kayak apa aja orang menghormati, tetapnya kada pernah merasa terhormat, kada pernah merasa mulia, tetap dengan tawadunya, tetap dengan rasa rendahnya. Kayak itu nang bujur tak.
Kan bahkan ini mendidik murid-muridnya benar aja bukan minta hormat ya. Kan tetapi sekadar untuk mendidik murid-muridnya supaya belajar tawadhu juga, belajar merasa rendah juga. Nah kita ulang lagi nih lah. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Nah, sudah tahu tadi kita maksudnya bahwa Allah Maha Kaya, Allah Maha Sempurna, Allah kada memerlukan apa-apa. Dan kebalikannya kita barataan ini nang perlu kepada Allah. Walau kita nih secara zahir macam-macam nang kita perlukan, nah, secara zahir macam-macam nang kita perlukan, tetapi kalau secara batin, secara hakikat kita cuma perlu kepada Allah. Contoh, kita ini amunnya kada makan kelaparan, bahkan garing mati kehabisannya, berarti perlu lawan makanan itu secara zahir. Tetapi kalau secara hakikat bang, makanan tuh manganyangia kadakah? Makanan tuh kawa menyihatakan kita kadakah? Makanan tuh kawa menghidupakan kita kadakah? Jawabannya kada. Allah Ta'ala beratakan. Jadi secara zahir kita perlu makanan, tetapi ingatakan secara hakikat kita perlu lawan Allah untuk memberi kita kanyang, untuk menyihatakan, kayak itulah nang lain-lain. Secara zahir kita perlu kepada minuman, tetapi hakikatnya kita perlu kepada Allah. Secara zahir kita perlu udara, perlu oksigen, gesan bernapas, tetapi hakikatnya kita perlu kepada Allah. Ini sabab-sabab nang kada memberi bakas. Ketika kita garing dan kita perlu kepada obat-obatan, tetapi hakikatnya tahu nang menyembuhkan cuma Allah. Jadi ketika garing kita minum obat, tetapi hajat kita tetap kepada Allah. An kakak itu makalahan pulang pak. An bahkan lawan nang lain-lain, anak-anak perlu lagi kepada orang tuanya, tetapi hakikatnya sebenarnya orang tuanya gin perlu lawan Allah juga. Kada kau menolongi anak, inya dirinya sendiri gin Allah juga nang memberi. Jadi pada dasarnya barataan kita bahajat lawan Allah. Anak kayak gini. Dan ini tadi jadi kada apa-apa secara zahir tadi kita perlu makan. Oh aku lapar hendak makan. Oh aku haus hendak minum. Bahkan kada berduit minta lawan abahnya. Kada apa-apa biasa aja, cuma tahu kita kada merasa berhajat lawan ini, sebenarnya hajat kita lawan Allah. Itu nang penting kita rasakan. Artinya qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya, maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, innallaha laghaniyun 'anil alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Nah lalu amalannya ini tadi, nah, dan ini luar biasa tadi, nah penting gesan kita pakai barataan, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa taala adanya. Artinya yang pertama rasa akan fakir, bahwa diri kita fakir, itu dahulu tuh. Dan bahwa fakir kita cuma kepada Allah. Bahwa fakir kita cuma kepada Allah. Adapun kepada nang lain-lain itu zahirnya benar aja dan kada perlu lawan hati terikat. Kalau misalnya nih lah kita nih rajin ditolongi orang, lalu orang itu ampih menolongi kita, kada perlu sakit hati, apalagi sampai kan kita berparak-parak lawan orang supaya dibarinya, kada perlu. Orang beriman kada kayak itu kelakuannya tak. Ujar Nabi nih lah orang beriman nih kita jaga nih penting. Man tawadha'a li ghaniyin li ghinahu faqad dhahaba sulusa dinihi. Barang siapa merendahkan diri kepada orang sugih karena berharap dapat sesuatu daripada kasugihannya. Ketujuh benar mamarake lawan si sugih nah. Bahanu ma SMS, bahanu menelpon, bahanu ma WA supaya dibarinya. Faqad dhahaba sulusa dinihi, maka telah hilang 2/3 agamanya. Kenapa? Karena kita merasa orang itu kawa memberi kita, memberi kita Allah Ta'ala, dan kita kada bahajat. Amunnya ada rezeki kita dapat aja, amunnya kada ada biar kita jileti telapak batisnya tetap kada dibarinya duit. Amunnya ada rezeki kita nya datang kena ke rumah menjurungi kita. Jadi hajat kita lawan Allah Ta'ala aja, minta lawan Allah, jangan merendahkan diri lawan makhluk untuk mengharap sesuatu. Nah kayak itu tadi. Apalagi nang ujar Imam Ghazali itulah itu ujar sidin orang sugih nang pa ibadat ya tuh hilang 2/3, apalagi nang sugihnya nih fasik. Ya tuh kita hakun aja bebaknya sambah yang kada duitnya halal haram bercampur ya tuh seorang ketujuh baparak asal dibarinya.
kadanya nang 2/3 lagi Bang. Nauzubillah bisa 3/3 sama sekali hilang. Itu kenapa? Nah, karena kita kada bujur sifat 20 kayak itu aja tah. Amunnya orang sudah mengaji sifat 20, insyaallah maka kayak itu kada hakun manggawi tah. Amunnya datang juga lalu memberi tahu ini bukan inya nang memberi Allah nang menggerakkan hatinya, ada rezeki kita dititipkan Allah di situ makanya tergerak hatinya lawan kita. Amunnya kada datang Bang berarti rezeki kita kada di situ diandap Allah di lain di mana-mana kan. Kan ini arti maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa taala adanya. Dan supaya kita nampakkan kita kada perlu lawan nang walau kita fakir kayak itu aja tetapi bukan berarti kita mengharap-harap daripada orang sugih. Nah kayak itu. Karena nang sugih sebenarnya bagi kita Allah. Jadi kalau kita melihat orang sugih itu jari kita zahirnya benar aja sabujurnya sama aja lawan aku berataan fakir kan tahu aja sudah tanda. Siapa nang sugih Allah jadi hendak beparak lawan nang sugih paraki Allah. Kan kayak itu aja. Nang mulia siapa Allah amun hendak ta umpat mulia beparak lawan Allah. Jangan kita mencari kemuliaan di sisi orang nang kada kekal kemuliaannya. Nah, artinya menyegim satu umat aja jua mulia guys kenapa kita baparak biar kita parak tempat mulia ya satu umat benar aja jua. Dan baik kita mencari kemuliaan di sisi Allah nang kekal kemuliaannya. Nah itu aja kira-kira pelajaran kita hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan ditolongi Allah kalau kita memakai ilmu ini berikit di dalam hati kita. Mudah-mudahan ini akan membawa kita kepada kebaikan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin.